بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أدبنا بالآداب النبوية وأرشدنا بالإرشادات الشرعية. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله ولا نبي بعده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد مرشد الأمة وعلى آله وصحبه ومن تبع سنته. أما بعد. Yang kita hormati, kita cintai para habaib, para alim ulama, para muhibbin, hadirin hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah, puji dan syukur senantiasa kita haturkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang selalu memberikan berbagai macam nikmat dan anugerah kepada kita, memberikan taufik dan hidayahnya sehingga kita malam ini kembali berkumpul di majelis yang penuh berkah dan rahmat ini. Salawat dan salam kita haturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kepada seluruh keluarga, para sahabat, zuriat, dan pengikut beliau. Para muhibbin rahimakumullah, at-tarhibu min bai'il hurr wat tafriqati baina walidatin wa waladiha wa min talaqqil jalabi wan najasyi was saumi ala saumi ghairih wa min ihtikarit ta'am. Ini adalah menakuti daripada menjual manusia yang merdeka. Menjual manusia yang merdeka. Umpamanya orang menjual anak, ini ditentang dalam agama kita dan merupakan sesuatu perbuatan yang sangat besar dosanya. Di tempat kita mungkin jarang terdengar ada orang menjual manusia, ada orang menjual anak. Tapi di kota-kota besar sudah sering kita dengar di mana orang menjual anaknya sendiri. Padahal dia orang yang merdeka, bukan hamba sahaya. Wat tafriqati baina walidatin wa waladiha, dan ini pula adalah menakutkan daripada memisah antara ibu dan anaknya. Nah, ini khususnya seorang perempuan atau jariyah, budak perempuan yang mempunyai anak kecil. Kemudian ibunya dijual, anaknya kada. Nah, ini adalah sesuatu perbuatan yang juga dilarang di dalam agama kita. Kecuali anaknya itu sudah balig, nah, sekada-kadanya sudah mumayyiz. Nah, itu boleh dijual mama atau anaknya. Nah, ini sudah kada berlaku lagi karena sudah kada ada lagi hamba sahaya itu di tempat kita ini. Wa min talaqqil jalabi, dan ini adalah pula menakuti daripada menemui orang-orang yang membawa barang dagangan dari dusun atau desa. Misal orang bakabun di desa, di dusun-dusun, Nah, biasa mereka itu pagi hari menjual ke pasar. Kita ini menemui di tengah jalan. Nah, di tengah jalan kita tukari barang-barang orang itu. Sedangkan ampun barang ini kada tahu berapa harga di pasar saat itu. Nah, kada tahu inya di pasar berapa saikat kacang panjang nitu, berapa sekian tarung itu harganya, berapa sebiji jagung harganya, inya kada tahu. Soalnya belum ke pasar. Ini di tengah jalan sudah disambang. Nah, tengah jalan sudah disambang, diburung. Sehingga orang-orang nang pedagang dari kampung, dari dusun ini, begitu sampai ke pasar kaina, oh, sekalinya harga di pasar larang. Nah, ada penyesalan di dalam diri mereka. Nah, itu nang menyebabkan kita kada boleh. Wan najasi, dan najas, ini kada boleh jua. Najas ini kita menawar barang orang bukan untuk membeli, tapi hanya untuk supaya orang mau menukari. Misalnya orang bejual, betukar, berapa ini harganya? Ujar ampun toko, 10.000. Nah, datang kita, "Oh, tukari, itu murah. Nah, tukari 10.000 tu murah. Aku jaka beduit kutukari 10.000 nitu." Nah, jaka beduit. Kada handak kada manukari, cuma supaya memberi semangat nih lawan orang nih pada barang tu murah. Nah, kada boleh jua itu, wan najasi. Wassaumi ala saumi ghairi, dan dilarang pula menawar di atas tawaran orang lain. Ini sudah baakad. Amun balum ada akad, itu masih bibas siapa nang menawar. Nah, umpamanya barang ini berapa? Ujar ampun toko, 10.000. Ujar kita, 9,5 aja lah. Datang kawan di higa, 9,75 aku nukarinya. Nah, ini kada jadi masalah karena belum ada akad. Nang kada bulih ini sudah baakad, tapi belum bapisah dari tempat itu. Masih dalam toko itu. Nah, datang, "Berapa barang ini?" "10.000." Nah, ujarnya, "7,5 aja." "Ayuha," aja ampun toko. Nah, sudah duitnya diunjuk, barangnya diterima, baakad pun sudah, tukar 7,5. Nah, datang ada orang, "Lawan aku aja jua, aku nukarinya 9.000." Nah, itu kada boleh nitu. Amun masih belum ada akad, itu belum ada ketetapan lagi. Nang kaya orang belilang tuh, itu belum ada akad lagi. Nah, itu sah aja, kada apa-apa. Artinya kada dilarang di dalam agama. Wa min ihtikarit ta'am, dan ini pula menakuti daripada menyatuk makanan. Menyatuk makanan. Nang diartikan di dalam agama kita, menyatuk makanan itu adalah menyatuk makanan di waktu harga mulai naik. Nah, ini harga sudah mulai naik dari biasanya, sudah mulai naik. Lalu perhitungan kita, ini kalau kita satuk makanan ini, kita lebih naik lagi. Nah, ini nang kada boleh. Amun harga lagi anjlok, harga lagi murah, ini disatuk dulu, nah, barang banjir banar di pasar nih. Barang banjir, ini barang makanan, ini banjir. Ini mun kada disatuk nih, barugian ini nih. Nah, disatuk dahulu supaya harga naik, karena barang banjir, kebanyakan barangnya. Nah, itu bukan termasuk menyatuk nang dilarang di dalam agama. Nah, jadi menyatuk nang dilarang itu nang harga sudah mulai naik, barang langka, nah itu nang kada boleh. Dan menyatuk tuh makanan, mun pakaian atau alat-alat apa itu kada masuk. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، قال الله تعالى: ثلاثة أنا خصمهم يوم القيامة، ومن كنت خصمه خصمته. Mintu. Allah Ta'ala berfirman dalam hadis qudsi, tiga orang ini adalah aku memusuhi mereka pada hari kiamat. Dan barang siapa adalah aku musuhi dia, maka aku kalahkan dia. Itu sudah jelas, bila orang bermusuh lawan Allah tu mau kada mau pasti kalah. Baik di dunia atau di akhirat, bila orang bermusuh lawan Allah, pasti kalah. Nah, ujar Tuhan, nang tiga ikung manusia ini adalah musuhku. Yang pertama, رجل أعطى بي ثم غدر. Seorang laki-laki yang sudah memberikan, maksudnya memberikan perdamaian denganku, artinya atas namaku, ujar Tuhan. Kemudian dia membatalkan perdamaian itu. Nah, ini orang misal ada perselisihan, ada pertengkaran, lalu diadakan perdamaian. Nah, perdamaian artinya satu pihak kada boleh lagi menyerang pihak yang lain. Ini sudah damai. Dan di situ Allah Ta'ala jaminannya. Dengan nama Allah umpamanya, dibikinlah perdamaian ini antara A lawan B. Sakalinya di belakang hari ada nang membatalkan perdamaian itu, ada nang menyerang ke kelompok lain. Nah, ini dimusuhi Allah pada hari kiamat. ورجل باع حرا فأكل ثمنه, dan seseorang yang menjual manusia merdeka, itu musuh Allah jua. Dia makan harganya atau dia gunakan kepada yang lain, sama aja. Jadi arti menjual itu lain lawan minta ingunakan, itu lain. Nah, anak ikam itu aku aja menggaduhnya. Aku menggaduhnya anak ikam itu, kena ikam kuberi duit. Nah, lalu, ayuha gaduha anakku nini nah. Diberi duit inya, itu kada menjual ngarannya. Nang menjualnya ada transaksi jual beli. Nah, berapa aku nukarnya anak ikam itu nah? 10 juta, ayo kutukari. Nah, itu jual beli ngarannya. Itu musuh Allah pada hari kiamat. ورجل استأجر أجيرا فاستوفى منه ولم يعطه أجره. Yang ketiga, seseorang yang maupah tukang upah. Baik itu tukang, baik itu buruh, baik itu tukang angkut, apapun. Kemudian si tukang tadi menyempurnakan daripadanya dan dia tidak memberi akan tukang itu upahnya. Nah, gawiakan ini. Berapa upahnya? 100.000. Gawiakannya. Tuntung gawiannya. Menagih upah nih saling ngalihan. Menagih upah. Gawian tuntung sudah gawiannya. Nah, itu musuh Allah pada hari kiamat. Musuh Allah. رواه البخاري وابن ماجه وغيرهما كأحمد. Amun kita nukar kain, nukar baju, nukar apa, kainnya dulu bayar lah. Ditagih urang, kainnya dulu tuh kok kurang labih sedikit. Ini buruh, upah, urang menggawiakan pun saurang. Angkutakan itu ke sini nah, bila tuntung kan 1.000 upahnya, tuntung. Nah, upahnya kada dibayar-bayar, ini nang dimusuhi Allah luar biasa. وعن أبي أيوب رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من فرق بين والدة وولدها فرق الله بينه وبين أحبته يوم القيامة. Rawahu Turmudi wa qala haditsun hasanun gharib wa Ahmad wa Daraqutni wal Hakim wa sahahahu. Barang siapa yang memisah antara ibu dan anaknya, mamanya dijual, anaknya ditinggal. Atau anaknya dijual, mamanya. Allah pisahkan antara dia dan antara kekasihnya pada hari kiamat kaina. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, la talaqqaul jalab. Nah, janganlah menjumpai orang-orang dusun nang membawa barang dagangan, jangan dijumpai, jangan disampuk di tengah jalan. Sampaiakan orang kampung ini ke pasar membawa dagangan, sehingga tahunya berapa perkembangan harga pasar. Faman talaqqal jalaba fashtara minhu fa idza ata sayyiduhu suq fahuwa bil khiyar. Barang siapa yang menemui di tengah jalan pedagang-pedagang kampung dusun tadi, maka dia tukari daripadanya, maka apabila datang yang ampunnya barang ke pasar, maka dia bulih kada jadi. Ini orang kampung kada tahu berapa harga pasarnya, sakilo jagung kada tahu, sakilo tarung kada tahu. Disambang di tengah jalan, ditukari jagung 10.000, ini 5.000, jualnya kada tahu, jual. Datang ke pasar, ditakunakan, ini soalnya jagung 15.000 di pasar harganya. Nah, tarung 20.000 harganya. Nah, ini bulihnya kada jadi. Bulihnya kada jadi. Nah, barang nang kujual tadi jadinya kada jadi karena aku kada tahu harga pasar berapa. Nah, itu. Maka bila ini kada jadi, nang ini mau kada mau musti membulikakan barangnya nitu. Fa iza ata sayyiduhu suq fahuwa bil khiyar. Rawahu Muslim wa Ahmad wa Turmudi wa Nasa'i wa Ibnu Majah. Wa anhu aidan radhiyallahu anhu qala naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yabi'a hadirun libad. Melarang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa menjual orang kuta, orang pasar, untuk orang dusun. Dilarang Nabi. Ini orang dusun, orang kampung membawa barang. Inya handak menjual barang ini sekian. Ujar orang kuta, ikam jangan dijual barang nitu. Kena aku jualakan baincir, bagimit, palarang harganya. Nah, kada boleh itu. Biarlah orang kampung menjual partai, kada jadi masalah. Di dalam syarahnya diterangkan seperti itu. Da'ha ana abi'uha laka bi aksara tadrija. Barang ikam ni jangan dijual langsung samuaan. Kena aku jualakan bagimitan, seminggu habis, kita larang harganya barang ikam ni mun dijual bagimit. Mun ikam jual sekaligus murah. Ini barang lagi banyak, lagi banjir. Nah, kaina sudah barangnya kena mulai sedikit-sedikit, hanyar kita jual. Nah, kada boleh nang kaya itu. Karena ini mengakibatkan barang di pasar menjadi larang. Nah, Nabi kita melarang seperti itu. Wala tanajasu, dan janganlah, ujar Nabi, tanajasu tadi. Nah, menawar-nawar barang, tapi kada untuk membeli, hanya untuk menipu orang. Wala yabi'ir rajulu ala bai'i akhihi, dan tidak boleh menjual seseorang atas penjualan saudaranya. Orang sudah baakad 10.000, datang toko sabuah, kam nukar dua aku aja, 9.000 aja aku juali, batalakan situ. Nah, kada boleh nitu. Nah, pengertian kada boleh, kada boleh, kada boleh tadi adalah haram artinya. Tapi jual belinya itu sah. Nah, duitnya halal, tapi gawiannya haram. Gawiannya haram. Nah, kaya tadi misalnya, urang sudah baakur haraga 10.000, baakad sudah, datang toko sabuah, ikam batalakan nitu, nukar nu aku lagi 9.000 aja. Nah, batalakannya, nya boleh masih batalnya masih di toko situ aja, boleh aja kada jadi dibatalakannya, manyabuah toko 9.000 nya nukar. Nah, itu jual belinya sah aja. Sah, duitnya halal haja, tapi perbuatannya itu nang diharamkan, nang kada boleh perbuatannya. Nang kaya tanajasu tadi, sama haja jua. Ikam tukari barang nitu, tu murah. Aku gin kapingin jua barang nitu. Nah, ditukarinya ai. Nah, jual belinya sah itu. Jual belinya sah. Tapi inya nang urang katiga ini itu kada boleh macam itu. Wala yakhtub ala khitbati akhihi, dan janganlah melamar atas lamaran saudaranya. Urang sudah melamar, urang sudah betunangan. Nah, urang sudah betunangan, dilamar, nah, itu haram. Haram. Tapi amunnya jadi jua, sah haja nikahnya, cuma haram. Urang sudah betunangan, datang kita melamar. Nah, datang melamar. Mau dibatalakan urang tunangan itu, kita diterima urang, kawin, sah haja kawinnya, kada masalah. Cuma kita mengganggu ampun urang nang asal itu, nang jadi dosa, itu nang haramnya. Kalau nikahnya kada apa-apa. Wala tas'alil mar'atu talaqa ukhtiha litakfa'a aw litaktafi'a ma fi ina'iha, dan tidak boleh, janganlah meminta perempuan akan menceraikan saudaranya agar dia membalikkan sesuatu yang ada di bejananya. Nah, ini si perempuan ini minta si laki-laki supaya menceraikan bininya. Itu kada boleh. Contohnya macam-macam. Umpamanya, ujar si laki-laki ini sudah ada beisi bini. Laki-laki ini sudah ada beisi bini. Lalu baparak lawan perempuan pulang. Nah, baparak. Ujar si perempuan nang diparai ini, "Aku hakun ai nerima lamaran ikam, punahakan dulu bini nang ada nitu." Nah, tu kada boleh nitu. Amun kada, kada ai, jangan suruh mancerai urang bini urang nitu. Itu kada boleh. Wala tas'alil mar'atu talaqa ukhtiha, kada boleh. Atau misalnya urang ini sudah babini dua, tiga, ampat, lalu di antara bini ada manyuruh punahakan nang saikung nitu, kada boleh jua. Nah, wala tas'alil mar'atu talaqa ukhtiha. Muttafaq alaih wal lafzu lil Bukhari. Rawahu Turmudi wan Nasa'i wa Ibnu Majah. Wa an Sa'id ibn al-Musayyab an Ma'mar bin Abdillah radhiyallahu anhu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah bersabda, qala, la yahtaqiru illa khati'un. Tidak ada orang yang menyatuk makanan itu kecuali orang yang berdosa, ujar Nabi kita. Nah, menyatuk makanan itu hukumnya adalah berdosa. Tapi jual belinya kada jadi masalah, sah aja. Tapi perbuatannya itu yang berdosa. Kan jual beli ini ada jual beli nang haram langsung lawan kada sahnya. Itu ada. Jual belinya haram langsung lawan kada sah. Nah, contohnya nang kaya apa itu? Seperti jual limpar, dalam bahasa Arab tuh artinya jual tawak. Ini barang besusun. Nah, orang Arab bahari kaya itu di zaman jahiliyah, Ini barang disusun, kena di toko nang mana nang kana itu nang ditukari. Nah, jadi model bahapal. Nah, itu jual belinya kada sah, nah, lagi haram diperbuat. Jual belinya kada sah dan haram. Contohnya lagi orang bajual beli kada baakad. Kada baakad, jual tukar kada baakad. Itu haram dan kada sah. Nah, ada jual beli ini nang haram tapi sah. Ya nang kaya tadi contohnya. Haram tapi sah. Nang kaya urang kampung handak ka pasar disambang di tengah jalan, ditukari harga murah. Nah, itu jual belinya sah aja. Cuma perbuatan itu maulah orang menyasal, maulah orang rugi, itu nang jadi haramnya. Macam menyatuk barang, menyatuk tuh hukumnya haram, tapi barang yang dijualnya itu sah aja, kada apa-apa. Orang menyatuk baras, banyak bisi baras inya. Biasa berapa salitar? 5.000. Inya disatuk barang kosong, jarnya 10.000 mah nya kujual ampun ku nini. Nah, tukari orang 10.000, jual belinya sah aja. Cuma pekerjaannya itu menyakiti orang itu yang diharamkan di dalam agama. Nah, rawahu Muslim wa Ahmad wal arba'ah wa sahahahu Turmudi. Nah, kemudian at-tarhibu minar riba. إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم، الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. لا إله إلا الله، نستغفر الله. لا إله إلا الله، نستغفر الله. لا إله إلا الله، نستغفر الله. لا إله إلا الله، ونتوب إلى الله. لا إله إلا الله، محمد رسول الله، صلى الله عليه وسلم. فيا أيها الراجون منه شفاعة، صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم.